Hola amigos, bienvenidos a los extracurriculares de artes. Vamos esta vez a hacer el milenario arte japonés del origami. Vamos a trabajar figuras hechas en dobleces de papel. Para el origami necesitamos simplemente hojas de papel. Puede ser papel de colores, este se llama papel iris, que es un papel delgado de diferentes colores, o puede ser hojas de cuaderno o pueden ser hojas de papel bond. Cualquier tipo de hoja delgada nos puede servir. Para esto solo vamos a necesitar tijeras y vamos a necesitar de pronto alguna pega o un poquito de colbón para algunas cosas, no todo necesita colbón. Entonces vamos a iniciar con el origami, vamos a hacer un avión de papel y vamos a empezar ya. Iniciamos doblando el papel a la mitad, fijándonos muy bien que las puntas casen bien una con otra. Cuando estemos seguros de que las puntas están muy bien centradas, ya con los dedos aplastamos la parte de atrás. Luego vamos a doblar una de las puntas hacia atrás, fijándonos que nos quede bien centrada con el borde del papel. Luego le damos la vuelta y doblamos la otra punta. Abrimos de nuevo la hoja y la volteamos que nos quede los dobleces hacia abajo. Luego doblamos la punta hacia atrás. Cuando nos cercioremos de que la punta del triángulo case perfectamente con la línea vertical del doblez y estemos seguros de que están bien centrados, ahí sí aplastamos la parte de arriba con los dedos. Luego abrimos de nuevo y doblamos la punta del triángulo, la doblamos hacia atrás para que case exactamente con el centro de la cruz que se nos forma con los dobleces. Luego tomamos una de las puntas y la llevamos hacia el centro o la punta del triángulo. Luego llevamos la otra punta. Cuando estemos seguros de que esté bien centrada, ahí sí aplastamos con el dedo. Luego doblamos de nuevo hacia atrás. Y luego doblamos hacia adelante de forma que nos quede la punta del triángulo un poco salida de la línea, como se ve en el video. Luego doblamos a la mitad. Nos queda como una especie de cuadrado con una punta salida. Y por la línea de la punta, esta salida, vamos a hacer el doblaje. Esas serían como las alas del avión. Recuerden que cuando estemos seguros de que sí nos está quedando centrado, ahí sí aplastamos el papel. Lo repasamos con los dedos. Luego doblamos el otro lado, guiándonos por la punta y también guiándonos por el lado que ya doblamos
para que los dos lados nos queden centrados, que ninguno de los dos quede torcido. Luego desdoblamos de nuevo las alas para hacer el corte, primero un pequeño corte de lado y luego diagonal para hacer la cola del avión. Y vamos viendo primero un corte recto y luego otro diagonal hasta la línea que nos muestra el papel. Y luego vamos a trazar una pequeña línea casi hasta la mitad del avión. Luego vamos a doblar el papel hasta donde llega la línea del corte. Lo doblamos para que nos señale por dónde debemos cortar. Al cortar ya no se nos quedan viendo las alas y les doblamos las puntas de las alas para que nos quede mucho más aerodinámico. Bueno, así quedaría nuestro avión. Este es un avión aerodinámico. Ya ustedes pueden en la sala de la casa o si tienen algún patio, pueden salir a ensayar si el avión sí vuela. Pero está demostrado que este avión vuela, pero igual pueden hacer diferentes tipos de aviones, diferentes colores, los pueden decorar. Y ya saben que todo está en la práctica. Así que nos vemos en el próximo video. Bye.